Ишттанаш цу муфтият юккъахь хир бу, цу юккъахь, хӀокху пехотинцаш юккъахь беш бу иштта. Айн цхьа модаш, цхьа шаббеш, и хӀума хазахеташ бац. ХӀунда аьлча эцу хӀуманах кхеташ ма буй уьш, и боьхалуй кхета уьш. Цхьа шаббеш уьш, цхьа конченый нах бац уьш, цхьана уровнехь бац и зуламхой эр ду-кх вай. ТӀаккха именно уьш как бы нисбаларе сатуьйсуш ма дуй вай, и цхьа бех ца белла, цхьа кийрахь цхьа жима хӀума дисна. ХӀинца масала хьажахь цхьа случай ю. Иштта и цхьа ерзана аьлла дуй, как бы, дац, и вульгарно, короче, и цхьа и турист хилла, нис и цхьа маьждиг хьалха, и центрера маьждиг дуй, цу хьалха шен дӀасаэцча, схьатеэцча, и сарча дохуш. ТӀаккха цигахь лаьтташ и ППС-ник хилла. ТӀаккха эцу тӀехь волу кӀант аьлла, иштта, ва хӀара, эцу ППС-нике аьлла цо, Дела, хӀара хӀума гуш дац хьуна, хӀара нах совца хӀунда ца боху аьлча, эцу ППС-нико аьлла, хьажалахь. Ну, шен кийрахь нормально хилар ду иза, хетий, цунна мотт ца тоьхна цо, масала, я там ма ал, Делахь, короче, шена и ала бакъо яц шайга, цаьрга хӀумма ма ала аьлла, ахь ала бара боху шега. Ахь ала, иштта аккуратно, короче, ахь аьлча нормально ду, типа, ша алахь, короче, шена проблемаш хир ю. Ойла я. ХӀинца эцу ППС-нике елла указание ю-кх, и туристаш, типа, полуголый белахь, мух белахь, цаьрга хӀумма ала йиш яц, уьш хьоьстуш, типа, царна иштта приветствие туда-сюда, короче, дац, типа, царна велавелла хила, векхавелла хила, короче. И хьула, цкъа Рамзас, иза масийтта чӀагӀ дерг ду шуна, къамел дира-кх цо. И хьабохуш болу туристаш иштта там гӀуллакхе хьажа веза, и деза, важа деза бохуш дац. Иза на самом деле, иза баккъал дерг ду иза. ТӀаккха вай именно иштта болу и цу могӀаршкахь нисбелларш, вай цхьа массарна цхьа дог диллина ма дац и вай. Уьш аберг цхьа а царна юкъахь меттахӀор вац аьлла. Цхьаберш бу царна юкъахь иштта цхьа хуьлий, цхьа, и хӀуманах Ӏехабелла, ахчана тӀехь балха бахана и хӀинца. Откровенно, хьо цаьрца къамел дан волавелча, цара шаьш олуш ма дуй, цхьа жӀаьлин болх буй, вай дика ду, вай белахь дӀа хӀунда ца волу аьлча, валлахӀи, хӀинца цигара дӀаваьлча ша стенга гӀур ву, шена кхин болх бан ма ца хаьа, допустим, там, иза важа бохуша, и ша цига балхара дӀаваьлча ма ца лийр ву моьттуш. И харцо юй хаьа цуьнан, цигахь лелош ерг харцо юй хаьа цуьнан, амма цигара дӀавала цхьа, суна цхьа шайтӀано, короче, цхьа ша мацалла валийтар ву моьтту-кх цунна. Иштта хуьлу, цхьа мацалла лийр волуш санна, цхьа ощущение хуьлу-кх цунна, дай. Цундела цаьрга бу-кх вай кхайкхам, цигара дӀабовлар, дӀабовла гӀертар. ТӀаккха вуьшта-м, уьш уже дӀадукха бехбелла ца хуьлу, Сайд-Ӏалис иза хьалхе ма-аллара, тидам бича тарихехьа, цхьа дукха гена бевлларш бац. АллахӀа и фараонийн дегӀан санна, и юхавала меттиг уже ца буьту-кх цунна, хӀунда аьлча уже и дог запечатать дина. Цундела цхьа шаберш цхьа цхьана уровнехь бац уьш, я муфтиятехь берш бац, я ППС-ехь берш бац, я ДПС-ехь берш бац. Царна юккъахьа цхьа адамал ю, и адамал как бы йисина болу нах бу царна юккъахь. ТӀаккха иштта и качестваш йолуш баха нах бу, уьш цхьа герга бу-кх уьш кхета, уьш дегӀан юхаберза, шайн дине юхаберза, шайн къоман пайдехь хила. ТӀаккха са а туьйсу-кх вай, дац, шу, масала, цигара дӀадевлча хазахетар дара-кх, алхьамдулиллахӀ, дац. Шу юхадевлла дац, кхиий-кх шу. Кхуьур дац шу кхана Ӏуьйранна цхьаммо, хехкан волуш цхьаммо, тӀе машен тоьхна, короче, дац шу, дӀадахча шу, шу ца кхии шу. ТӀаккха дегӀана тиша хила хир ду шу хьал дуй. Цундела кхета а кхета дац, ойла а ей цу хӀуманна. Къахьегчарна шуна ма хаьа дац шайца болх бинарш дӀабевллий хаьа шуна, уьш мацалла цхьа а ца веллий хаьа шуна, шу а лийр дац шуна. И рицкъ-м АллахӀа хьалуш ду. Шу цигахь дара аьлла дегӀана, и рицкъ АллахӀа как бы дац шуна хуьлуьйтуш ма дац иза. ХӀинца масала, со цӀа волуш, со хьавогӀуш ву со, тӀаккха цхьа дикачу машинахь хилча, некъ шуьйра а хилча, цхьа эцу машино цхьа чувствовать ца йо-кх, 130, 140 вообще цхьа скорость яц цунна. ГӀалара Аргуне дӀавоьдуш шуьйра некъ бойзу-кх массарна. ТӀаккха иштта сайн 130 хӀоттийна сайн, вуьйцуне. Круиз-контроль хӀоттийна, вогӀуш ву-кх со 130 или 140. ТӀаккха тӀехьа хӀоьттина йогӀуш ДПС машен ю. ТӀаккха сатуьйсуш ву и со 150-на тӀехвалар, тӀаккха уже лишение прав ма юй. А со сайн уже хьала а, со вочу, уже вочу, сайн кхин лах ца еш, дӀавоьдуш ву-кх со, тӀехьа хӀоьттина йогӀу, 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 масийтта километр йогӀуш ю ДПС машен. Итоге кхетта уьш со кхин хьалавер воций. ТӀаккха иштта саций аьлла, саций. Сацича камера эцна, камера эцна охьавоьссина цу чуьра. Важа иштта тӀе вогӀу там кехаш, шай, короче, са чагатархьа чохь гайта, видимо, шай са материал йоккхуш бу-кх уьш. ТӀаккха иштта там сиха воьду туда-сюда аьлла, иштта боху цо. Бо, Дела, ба, со машина сиха яц, боху ас, абсолютно. Кху чохь абсолютно. Я, во-первых, чувствовать ца йо, боху ас, дац, да, машина дика хилча, тормоз нормально хилча, да, некъ шуьйра хилча, кхузахь кхин машинаш ца хилча, ай, дӀавоьду кхо, ба ас, да, 130, 140 хуьлу, боху ас. Хьо вала чу хан боху ас, дац, цхьанний хахкало вайша, короче, дац, примерно, хӀокху тӀехь 90 вахка, цхьа чӀогӀа тамашийна ду боху ас, семёрка елахь, девятка елахь, может быть, 90, 100, нормальная скорость. Да, обычно къамел деш ву со цуьнца, цхьа вообще расслабленный. Камера тӀе снимать деш ду иза. ТӀаккха иза цхьа начальник хилла-кх и, соьга къамел деш верг. Ша даже и протокол заполнять деш вац иза. Цхьа машен тӀаьхьа яйта олий, кхин цхьа жимма дӀа а доьлхий, цигахь лаьтташ кхин цхьа ДПСникаш бу. Цигахь тхо совца, цигахь совца, тӀаккха цигахь лаьтташ волчуьнга хӀокхуьнан лишение прав ю хьуна олий, и кехаш дӀа а лой, дӀавоьду-кх иза. Хотя по закону, церан законца а дац иза. ХӀунда аьлча лишение прав хилла, со 60 тӀехвала везаш вара, со 150 тӀехвала везаш вара. Лишение прав ю хьуна олий, иштта дӀавоьдуш ву-кх. Ас боху, Дела боху ас, ма харцо юьйцу бах ас. Ас и шега хӀун аьлча тергал ца деш, типа, дӀавоьдуш ву иза. Иза-м дӀавахий. ТӀаккха цо иза кехаш дӀаделларг вац. Цуьнга боху ас, ас боху, хьажа боху ас, дац, иштта, иштта дара хьуна, иштта дара хьуна боху ас, ас 130 вохуш вара боху ас. ХӀинца штраф язйича шен, по закону язйича цхьаъ суна 500 рублей, 1000 рублей, мел яра суна даг ца йогӀу иза. ТӀаккха иштта объяснить дира ас иза. Иштта, иштта дара хьуна хьал боху ас, дац, со 150 тӀехваьлла вацара хьуна боху ас. Жимма сабар де бах цо. Жимма сабар де боху цо. ХӀинца, допустим, цхьа 5-10 минут кхузахь сабар де боху. И шен и начальник ву боху. И нагахь санна связи ца волуш, хьо дӀавоьду хьуна, ша хьуна хӀумма а еза а ца йогӀу даже боху цо. ТӀаккха цхьа и санначун доӀа дан дог доху-кх дац, и адамалла хилар дац, я АллахӀ де, цу эскарна юкъара араваккха и дац, олий. Масала, иштта, иштта, короче, олий, цу юкъара как бы араваккха доӀа до-кх и санна волчун. ХӀунда аьлча цхьа адамалла ю цуьнгахь. Цхьа иштта конченый хӀума яц, важа санна хета. ХӀинца важа суна цхьа максимально шега йолуш йолу проблема йий аьлла как бы дӀавахана ву, ну, хӀокхо еш яц кхин проблема. ТӀаккха иштта эццахь бахьанца АллахӀ дона иза, ну, дика хьал хилла ду, ду иза, пхи-ялх шо мел кӀезга а ду иза, ялх-ворхӀ шо хьалха хир ду иза. ТӀаккха и саннарг, иншаллахӀ, АллахӀ цу юкъара араваьккхина хир ву. Аравоккхур ву, арабохуш вайн гина а гина, и саннарш цу юкъара арабевлла, иштта цхьа бех ца бала гӀерташ дац, цхьа муха эр ду хьуна. Цхьа слегка тасабелла бохуш. Ай, хьула чу а бахана, оперш беш болу болх бу, и нах хьийзош, и хьула зудабераш хьийзош, цаьрга цхьа кхидӀа болу цхьа уьш подставлять беш. ХӀорш дукха гена а бевлла, хӀорш АллахӀ цу юкъара арабаха а хьакъ долуш нах бац. ХӀокхарна цхьа а я дог ца догӀу, царна цхьа а доӀа дан а дац, я АллахӀ де, сих а цу тӀехь, короче, дац, я синош дӀаэца а олий дац. Настолько цхьа поганый хӀума шу-кх уьш, дуй. Иштта, и санна нах царна юкъахь буй аьлча бу. Иза как бы дерг признать дан деза вай дац. ТӀаккха Муслим. Юкъара арабовлийта а лаьа вайн. Да. Роза, штраф ца тоьхна, Ӏадвитар ву боху. Ца хаьа суна, и эш решать дан деза, Ӏадвитар вац, короче. Видео даг ма еза, цхьа ши кӀант, цхьа старый, вай цӀа тӀом болчу хенахь яьккхина цхьа ролик, цхьана хьакъераш ву-кх и цхьа ши кӀант, короче, хьо воккха хилча, взрослый буду, боевиком буду бохуш. Вам не жалко, вам не жалко убивать русских солдат, которые вам деньги дают, аьлча? Убивать не будем, только плен бохуш. ЧӀогӀа элира цо. Дика элира цо. Честно мне так расскажите, как деньги зарабатываете? Мы попросим. Дядя, дай один 500 лет. Он мне 10 тысяч, 50 тысяч даёт. Даёт. Просите 500, а дают больше, да? Да. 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 А куда деньги тратите? Кушаем. Кушаем, что-нибудь кушаем. Вот. Кушать себе тут. Ладно, хорошо. Предположим такую ситуацию, что вам дали 100 тысяч рублей, вы идете на рынок специально купить себе какую-нибудь классную штуку. Вот какая классная штука самая? Штаны. Штанишки, обувь и одежда. А игрушку не хотелось бы никакой? Нет. Нет. Почему? Игрушки мы не дети. Вы знаете вот этих пацанов, да? Знаем. Они здесь у вас тут крутятся? Ну, каждый день здесь. Ну, вы вообще с ними, когда общаетесь, вспоминаете детство свое? Да как? Да нет, не вспоминается. Почему, не похожи? Конечно. Честно тебе сказать, я большой буду, я боевиком буду, боевиком буду. Если это честно, да? Да. Будешь боевиком? Да. Почему? А я? Это мой дядя там боевик. А скажи мне, не жалко тебе будет убивать российских солдат, которые тебе сейчас, ну, дают деньги, с тобой дружат? А, нет. Я их убивать не буду. Плен только. Плен буду, и всё. Ты будешь в плену, и там с ними будешь дружить в плену, да? Да. Дела, суна цхьа а дац, со-м вац, иштта кровожадный саг вац, уьш байалдай. Соьга кхаьчча, шаьбеш Ӏадбиттам бар дай, цхьа наггахь вига оцу саг дай. Алла иман чу бала болх, иман чу баккха хьакъ дерш церан. Йо, кхин цхьаъ ву, иза нисса цӀера валли ду. Цхьа маргайш, цхьа тӀех иккхи со нисси цхьа. Хуй сан, маргайх теш, хуй, де иккхи со, тӀа де иккхича, хуй иза тӀаккха. Ну, иштта, шен дагахь ца я. Ас бо, да, яккхан бо, ас ма язъен бо, ас дац, короче, иза. Ӏедан лучул, короче, ас хьуна дӀало и штраф бо, ас. Ах, бац, ва, типа, шен подставе гӀертача вац, со бац, ас всегда. Ас бо, дӀавала бац, и усал хӀумаш, типа, лелор дац бо, ас дац. Да, иштта цӀера саьнгар, ас бо, эццаро, типа, цигара нах, дика нах бу бац, короче, дац. ТӀаккха. Так, ну, тешшай, как бы, дика ду тӀаккха. Сон ойла, тӀаьхьа хӀун сейла. Цели. Так, представь, я нис, эц момент, я, короче, тхан лулар, короче, цхьа кӀант вац. Иза нис иштта со санна тӀех эккхаш вац, короче, тхойши, или иштта машен чохь хена Ӏаш волуш. Цуьнан дӀа а делла, короче, сай охьаваьсси со важа, важа вукху лаьтташ, короче. ТӀаккха цига салам делла, хӀун ду, мила ду, ша иштта, короче, тӀаьхьа иккхина саци кхаьр боху. ТӀаккха вукхо, и машен чохь хена Ӏаш ву боху. ХӀара вуйш ву боху. Соьга бац, хӀара вуй, хӀара ву боху ас, да, типа. ТӀаккха цуьнан кехат сразу дӀалуш вуй, вообще цуьнан хӀума а ца луш. ТӀаккха вукху тхан лулахочо боху, да, иштта вуйш ву боху. Ас боху, хӀинца вуйза дакъа боху ас, да. Иштта дӀа вай тхойши цигара, да. Ас боху, цхьа вега цхьа адамал йолуш хуьлу царна юккъехь ала гӀерта со. Цхьа мо ду. Алла дан, иман чу бахка болу и саннаш. Вуйшан дӀахьокхур баро, иншалла.